Gojen Bhogobano udije, tar dol sottormogano udije, sei Gojen Bhogobano dol srabogo songho udije, sombuddhi songho udije, ortane ye sottaloi ju bondona gojei. Ama bekkunor porom pujjo srabogo Buddho Bonobhante dagi udije, ortane sottaloi ju bondona gojei. Pujjo Bonobhanter, sei pujjo Bonobhanter sijjo songhor prodhan, Rajbono Biharor abasik prodhan bihar odhyokkho, ama bekkunor porom sroddheyo, porom pujoniyo Proggalongkar Bhante dagi udije, ortane sottaloi ju bondona gojei. Ecche Punnoholat Sudharmananda Mahathero Bhante sumudron, je bhantegun ecchon bekkunor pujjo jibonor baledi motti kamona ashirbad dali dinei. Ei Punnoholat jittun jittun ecchon, ebare aro ejana noi, toma bekkunor, toma mor je giti attiyor, goda duniya songsaror bek poranbolar suk ok, mongol ok, Gojen Bhogobanottun ei borani udej ragei, hakkon dhormo hoda loi, ei hoda hobar jangor, tumi bekkune dol buji purna mon loi suno. Sadhu, sadhu, sadhu. Ei mane jogodot sondono, sugondo hub ego para. Togor, mollika, se phulo dhub majjeniyo hub ego para sugondo dhub maj. Se anya sondonor sugondi dhub maj ei oleyo. Sei togor mollikar se anye sugondi dhub maj oleyo, hintu boyeror ugude, boyeror ugudo guri se dhub majjeni mane jebar noi. Hintu ei jogodot punnoban manuchchune, sadhu manuchchune, dharmik manuchchune, dol gom manuchchune, tara jibonot je ek ekkan motamoti sot niti, ek ekkan motamoti je sodacharon, ek ekkan je adorsho jibon jabon, ek ekkan je dol ham, gom ham, kusol punno ham, sei tarar sei gunani, sei dol hamani, sei gom hamani, sei gun surobiyani, sei guno thum baccheni boyeror sini ugudo guriyo sini mane lungegoi. Boyeror sini ugudo guriyo motamoti lungegoi. Jogodor moddhe punnoban uneyoi, punno guriyeguneyoi, sadhu manuchchuneyoi, sotpuruchchuneyoi, tarar sei mane sodacharon loi, sot niti loi, dol adorsho jibon jabon loi, tara bek hittedi sore poron, tarar sanye dol kheti nang sunang sini lab oi jai. Te jibonot ei Buddho pacchan ye niyomo hoda ye hoide jibi. Ekkan olode mane ritu niyom, ritu niyom. Arokkan olode biji niyom. Biji niyomo hoda ekkan hoide jibi. Ritu niyomo hoda ekkan hoide jibi. Biji niyomo hoda ekkan hoide jibi. Aro sitto niyomo ei hoda ekkan ye hoide jibi. Aro dhormo niyomo hoda ekkan hoide jibi. Aro kormo niyomo hoda ekkan ye hoide jibi. Je somoyot tinittun mane boyer eje, gajot nuo nuo pada gojai, tel tel pada nigili, bol poron, phul dhoron, gulo dhoron, je somoyot ele jar hal oi, je somoyot gorom hal, Je somoy bari je hal, bari je hal. Thik se somoy ele hi, sinittun je mane boiran piri, pauno aba pijje, pauno aba pijje, boiran je sinittun mane piri jai oi. Padat nuo nuo, ei gajon nuo nuo, tel tel, hojoma hojoma padani gili ei jai oi. Phul pudon gulo duri jannoi. Se somoyot ele jar hal ei jai, gorom hal ei jai, bari je hal ei jai. Sibiri onno hono noi. Sini Buddho hotte mui sini no gorong, hotte sini mugor dara, se mugor dara noi. Sini olode hi? Ritu niyom. Sini olode ritu niyom. Tar pore ei jori je somoy ele, hi alugun gejan, hujugun gejan, nak nigili, nak padon. Thik se somoy ele ei je mane bijigun, alugun, hujugun, sanjori bijje, sanjori gojar, ongurito on. Siyen onyo hono ekkan noi. Siyen olode jogodot sergi. Biji niyom, biji niyom, biji niyom. Te sogedi hono ekkan rup dele, hanedi hono ekkan sobdo sunile, nagedi hono ekkan gondo pele, jilot hono ekkan ros pole, heyet hono ekkan bajile, monanot hodokkani dhormo sinta nigilile, sittobot je emne emne gai gai ekkan chetona ei jai. Sobdo sunile, o, se mile sobdo, mile sobdo. Bara sobdo holo, iye mane, iye motto sobdo, motto sobdo. Sini ene monot tulona pore sini. Sini songga. Sini gai gai sittobot sini ei jai. Iye bole horo, horo, horo. Iye bole mide, mide. Sini ene, iye do hono ekkan hoda hole monot tulinei amar hobor. Ei je sini, sini monot tulona pore sini, ene gai gai sini ei jai ai de. Te indi olode motamoti sitto niyom, mane sitto niyom buji. Te Gozen Bhogobane ma pedot pudi sundi lona loge loge 10 sahasro chakrabal kompito prokompito oye goi. Gozen Bhogobane jedinne jonmo oye, tar punno teje ei subisal mohaprithibi kompito prokompito oye goi. Jedinne Gozen Bhogobane gyan lab gojje, bodhi gyan lab gojje, somyok sombuddho oye, gyano teje ei subisal mohaprithibi kompito prokompito oye goi. Jedinne hoille dhormo chakro proborton gojje, dhormo desona diye, modi gyano hoda nigille hoye. 31 lokobhumir poran bolagunor sadhubad denai, sadhubador oloi ei subisal mohaprithibi kompito prokompito oye goi. Jedinne Gozen Bhogobane porinibbanor din tarik thik gojje, sedinne Sibpura hanai ei mohaprithibi kompito prokompito oye goi. Jedinne Gozen Bhogobane mohaporinibban oye goi, sedinne hani udo nai, hana nai, ego pora hana nai. Ei mohaprithibi kompito prokompito oye goi. Te ibeni olode ek ekkan dhormo niyom, dhormo niyom. Tar pore dol hamot dol phol je ekkan age, dol ham guri garai. Siyen manje je hodi dak sat, siyen tor no obo re, siyen hitte gocchoi, tui siyen loi duk pebe. Je jen hodo sat, se haman judi dol ham oi jai, mane dol hamot, mane dol phol, to mane gom hamot gom phol, iben olode kormo doge phol, iben olode mane kormo niyom, mane kormo niyom. Dol ham guri arai, gom ham guri arai, je je anye hodo sat. Hintu mane gom hamot obossoi gom phol age, gom phol age. Iben olode kormo niyom, kormo niyom. Bojong ham guri garai. Je janye hodok sat bekkune mon jai, oh, siyen dol oye, gom oye, siyen no. Ekkere gom ok, muiyo hongor dol ok, bekkune honne gom ok ai, dol ok. Na, na, se bekkuno hoda loi, jeguno hoda loi, siyen no obo, siyen honodin mane ye gom no obo. Bojong hamot, bojong phol, siyen olode kormo doge phol, siyen olode motamoti mane kormo niyom, kormo niyom. Ebabe ei upasoke je ekkan mane dol ham, te monot tuli, ebabe mane guribatte jar. Te Gosen Bhogobane ei, hi hoide ki, suprosonno mone jodi kono ekjon bole kono kotha kichu kore ba korom, chaya jotha sokoleri songe songe dhai, totha suk soda tar pase pase jai. Suprosonno mone jodi kono ekjon bole kono kotha kichu kore ba korom, chaya jotha sokoleri songe songe dhai, totha suk soda tar pase pase jai. Dol mon loi, prosonno mon loi, hono jone judi honokkan iye hoda hole, hono jone judi honokkan ham guribi, heye loge jemon se padol sababo mane jai, thik sanye guri ta loge mane sukkani jebo, thik se loge, thik sanye guri ta loge mane sukkani obogo, sukkani obogo. Ebabe ama bekkunor ei jibonor, ama ei jibonor je manujune jedokkani amar manujune ei jibonor amar hi bek dolani, bek gomani, bek sukkani, ini olode amar hi ago jonmor dol mon loi, prosonno mon loi, dol hoda honar, ini mane sufol. Ago jonmor mane dol mon loi, prosonno mon loi, dol ham goranar, ini mane sufol. Te ami do bekkun mori jebongoi. Hintu hono jon 100 bojor baji thebar aja nei, ki 1000 bojor baji thebar aja nei. Ekdin na ekdin mori jebongoi. Te mori jeineyo amar poro jibonot, poro logot, ami kuno je doge, mane mori jeineyo amar poro logot, poro jibonot, dolani obo goi de, gomani obo goi de, sukkani obo goi de, ek ei jibonor mane dol hamo doge doge, mane gom hamo doge doge ai. Te Gojen Bhogobanor subekketo dol sot dhormoganot gora no jai de punno hamani hene guri para jai, hene guri para jai, ebong din mane je punno hamani gora jai. Benne benne ami Buddho bondona guri, phul batti di, song thari di. Sini jeno sob somoi ei ami kol lagada thai. Hiyongot je song thari diyoi, bhabona guri. Se phul iyeni jeno amar sob somoi lagaiya thai. Sanye guri. Hi hadonigan thele, uccho agoan thele, uddoman thele, uddokkan thele, chestagan thele, prochestagan thele. Gojen Bhogobanor sot dhormoganot hamakkai ekkan na ekkan jibonot tar dol phol pebar oi jai, dol phol pebar oi jai. Te Gojen Bhogobanor subekketo dol sot dhormogan loi ei jibonot, poro jibonot dol dol, tuk tuk, mide mide, ranga ranga, suot sorop sorop sanye phol mane pebatte pele amattun hi sojjo dojjogan dangor guri lage. Gojen Bhogobanor subekketo dol sot dhormogan loi ranga ranga, tuk tuk, mide mide, dol suot sorop sanye phol ei jibonot, poro jibonot pebar ole dojjo sojjogan sangadik guri mane lage. Tego tidikka, tego bolan dangor guri lage. Uccho monagan dangor guri lage. Uccho akankhagan mane dangor guri lage, uccho monagan, mane gyanan, gyano bolan dangor guri lage. Aro motamoti hi, sroddhagan dangor guri lage, dangor guri lage. Te sigon ekkena tana hiji naga nakke niduk tuk baja baja gorere hudun jei, no gorere hudun jei, ok se ok, pogolo pagala, arala horola, goda bekkani peccha, siye loi noi. Pujjo Bonobhante te desona gore. Mui bohu bojor dhori manjo robadanne pugo uttore bone dingi bile rone bag balok edo jaga, omonusso aja. Senne jagat mui royong. Senne jagat mui royong. Jedok bar ye bhat hei peyong. Mui ijeb di parim, ijebe milibo. Hintu je uaj kabajje royong. Pinu soron jeyong, bhat no pangoi, sol don. Sanye hei no pang. Ye ette ette 12ta baji jeye, panit pele dong. Sanye guri je mui hoto uboi royong. Ijebe no milibo, ijebe no milibo. Iyanye guri je Pujjo Bonobhante je roye ai. Te Pujjo Bonobhantere mone guriba. Te morono podottun picchegoi, morono podottun picchegoi. Judi osuk oi jedo, judi bage mari dak, judi edo mari dak, Bonobhante muri jedogoi, ei Bono Bihar no olun, ei Bonobhantere no delan. Tumi hudu probojje olan, hudu hi goillan? Ini mane soron guriba, ini tumi edot guriba. Hajei, e hodani je Pujjo Bonobhante hoi. Te Pujjo Bonobhante sei hono indi sigonanot sekke boi thai. Te bandorun degede jore bijinei se gajot ho oyon de. Te se Pujjo Bonobhante, "Ah, e Pujjo, e Bonobhanteyo jarot bohu bojor dhori jar heye, jorot bicche, jar heye, jorot bicche, hodo jar heye, hodo jorot bicche, hodo jorot bicche." Hintu te jannyettei, jannye dol jibonottei, unnoto jibonottei, sugi jibonottei, dugottun mukto obattei je ham gojje, sei subol te ekku bhog gore, te ekku mane sei subol pei jeyegoi, hoide? Ei jogodot prottek jone prottek ham gurinei, ei jogodot ni prottek jone mane prottek ham gurinei tar phol obossoi mane pebar, pebar, mane pebar oi, otte aide. Iyan jodi Pujjo Bonobhantettun hi dojjo sojjogan ego para dangor guri elo, tego tidikka tego bolan hi ego para dangor guri elo, uccho monagan dangor guri elo, uccho akankhagan dangor guri elo, gyano bolan sangadik dangor guri elo, je sroddhagan dangor guri elo. Soron gotto. Buddhor sei tegor hoda, Sariputro Moggollan Bhante dagir hoda, Mohakoshyap Bhante, Anando Bhante dagir hoda. O tara eto boro rajputro onei, eto boro dhoni onei, eto boro sreshti onei, tara pajjon, mui hene no pari. Monobol, sahos, sroddha. Ebabe bole bhante ani duo ahide. Buddho dhormoan hoi, mane hoi de jede. E hi hoi? E, mane sadharon noi, e osadharon, osadharon hoi de aide. Te ami hintu sedokke hi mote no pari ami. Te huttun amar mane hol pebar odo aide. Je manye 24 ghontar moddhe ei adhar ghonta ei chesta guri arai paj guri no patto. 1 ghonta, 2 ghonta porinei ami huttun hi? E, ami sene mane ikkunu hi hoi? Ei naksitto ekgenedi, naksitto guri roi jeye aide. Te hokto ar sele, sebabe ham gora puribo aide. Tobuo ami je ei hamani mane guri jer aide, ini amar jibonotte mane, jibonotte sangadik amar mane dol ham. Te manujone amar sob saide iye dol ham obode. Ami ei jibonot ei je mane tumi benne belle mane Buddho bondona guriba, phul batti diba, siyong paniyo diba? Tar pore Buddho noi gun sini iye motto ragenei. Tumi Buddhore se gunani hi abriti golle, mane soron golle je Buddhanussriti bhabona dokke oi jai. Dhormer soi gun sini mosto gurinei monot ragenei Buddhore se sini hi abriti golle, Dhormanussriti bhabona oi jai, songhor gunani sini iye guri jai de. Ebabe je ma ekka punno guri jor, ei punno ani ole sob saide jibonot mane dol ham. Suddhamananda Bhante jemon hoye ini mane sob saide dol don ai, sob saide ini mane dol ham ai de. Eibabe toma bekkunor dol ashirbad ok, ei hoda hunei thum guri dilo. Sadhu, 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 sadhu.